HUT Partai Demokrat ke-19 tahun 2020 digelar di Sekretariat Kantor DPC Partai Demokrat Banjarmasin, Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara. Ibnu Sina nang diusung oleh partai berlambang Mercy ini pun turut hadir dalam syukuran ini. Bahkan, potongan tumpeng pertama diberikan kepada sang petahana. HUT Partai Demokrat ke-19 tahun 2020 digelar di Sekretariat Kantor DPC Partai Demokrat Banjarmasin, Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara, jelang tengah hari Rabu 9 September 2020. Ibnu Sina nang diusung oleh partai berlambang Mercy ini pun turut hadir dalam syukuran ini. Bahkan, potongan tumpeng pertama diberikan kepada sang petahana. Ketua DPC Partai Demokrat Banjarmasin, Bambang Yanto Permono, wayah ditakuni Prima TV memadahakan, dalam kegiatan HUT Partai Demokrat ke-19 tahun 2020 ini jua membagikan sembako di lima panti asuhan di Banjarmasin. Ketua Tim Pemenangan Ibnu Arifin ini pun menegaskan akan terus melakukan konsolidasi hingga ke pengurus ranting untuk memenangkan pasangan calon nang telah diusung oleh partai. Secara simbolis kepada lima panti asuhan yang mewakili Kota Banjarmasin tiap-tiap dapil Banjarmasin Kota. Jadi sudah kita laksanakan, terus selanjutnya kita lanjutkan dengan konsolidasi ke partai, ke pengurus partai yang tingkat bawah, mengkonsolidasikan mengenai pilkada Kota Banjarmasin, yang mana kita jelaskan juga Demokrat di samping mengusung wali kota dan wakil, juga kita mengusung gubernur. Kebetulan di tingkat gubernur, Partai Demokrat dipercaya juga memimpin ketua tim, yang mana ketua timnya Iwan Kurniawan, sedangkan untuk kota kita juga dipercaya teman-teman koalisi untuk memimpin tim pemenangan. Jadi alhamdulillah ada kesempatan yang sama, ada perhatian yang sama, kita dipercaya oleh kawan-kawan koalisi. Kebetulan pas hari ulang tahun Partai Demokrat yang ke-19. Mudah-mudahan kita minta doa kawan-kawan semua. Mudah-mudahan Partai Demokrat bisa lebih meningkat lagi, bisa lebih jaya lagi, bisa lebih banyak lagi berkontribusi kepada masyarakat, baik itu pemerintahan maupun di fraksinya. Harapan kami semua harapan masyarakat. Itulah yang diberikan arahan dari ke DPP, apa, ketum kita, semua itu berjuang untuk rakyat. Begitu juga sama dengan visi misi wali kota yang kita usung pada saat ini. Itu kira-kira. Sementara itu, bakal calon wali kota Banjarmasin, Ibnu Sina, menyatakan Partai Demokrat nang paling berpengaruh di Banjarmasin karena sudah mempertahankan kursi di parlemen wan sudah teruji. Ibnu Sina pun berharap akan selalu bersama-sama untuk membangun kota Seribu Sungai ini. Pada pileg yang kemarin, kami merasa bahwa konsolidasi yang dilakukan oleh Partai Demokrat sudah sangat luar biasa. Di bawah tentunya kepemimpinan Pak Bambang Yanto sekaligus juga ketua tim pemenangan pada pilkada Kota Banjarmasin dengan mengusung pasangan Ibnu Sina Arifin Nur pada pilkada yang akan datang. Kami berharap di ulang tahun yang ke-19 ini, ibarat pemuda sudah begitu dewasa, punya tanggung jawab dan siap untuk mengambil alih kepemimpinan, baik di tingkat lokal, di tingkat kota, di tingkat provinsi, dan bahkan di tingkat nasional. Nah, kami berharap yang paling penting adalah bagaimana dalam setiap ulang tahun merefleksikan apa pencapaian dan apa yang harus akan kita lakukan, kita rencanakan untuk 5 tahun atau 10 tahun yang akan datang. Saya kira itu yang paling penting. Paling hari ini kan berbagi dengan panti asuhan sekaligus konsolidasi. Itu yang paling penting dari substansi pilkada adalah ketika partai politik itu mampu mengkonsolidasikan struktur yang ada. Dalam kesempatan ini, anggota didampingi Ketua DPC Partai Demokrat Banjarmasin Bambang Yanto Permono menyerahkan secara simbolis bantuan sembako untuk lima panti asuhan di Banjarmasin.